Election, election phaikhe sudu vote, vote ni bagwi khaima bai tongya hwnle. Omono to sir, main khe omono. Elakani tangwi, elakani tangwi norok public representative swnamba. Apode bipode loge tongna bagwi, loge phaina bagwi, apode bipode borokni dukho kosto no naina bagwi no elakani representative swnamna ble. 46 Surma constituency o kwlainai Kamalpur ni simi Ambassa thangmani lahar kasulaimani tabukbo kasulaiwi tongkho khajujak lukurok. Borokni amchaini lama sanlaiwi lahar kasulaimani tabukbo phai sokpaiyakho DM, sokpaiyakho amchaini vote rwlai rohormani MLA Swapna, MLA Swapna Das Pal. Montri Shukla Charan Noatia o lama twi laina thangwi kasujak kha khajujak lukurok bai. Babaisa phaiching khajujak lukurok bono laina, lai rwna rwliya. A jorano bobo khuk khengkha je amchaini jonoprotinidhi eba lukurok vote rwi rohormani je member borokno phaiwi obono solution khaina nango. Norok lukurok bo je emtwi borokno vote rwi rohorma bagwino tabuk o jwngjalo kwlaio hwnwi se sasio, phiyaba o lamano swnam rwnani kok rwi manliya. Paithak jora bo lama twi laina bagwi o lamano swnam rwna bagwi ang kok sanai hapang bai hwnwi hwnphano lai rwjakliya. Tamni hwnba lukurokni uansukmung buphang sakao twk beraui ha tolao bol sokma bai maitwk mungya. Montri Shukla Charan Noatia ni constituency bai Surma constituency gana phano wngya, abogwi Montri Shukla Charan Noatia kok rw phano borok gosi maya hwnwi no Montri Shukla Charan Noatia kiphilwi phaina nangkha lahar kasujak ma jagao khajujak lukurok bai. Borok naio Ambassa ni simi Kamalpur lama kasumani rosaya jeswk jora twi Surma amchaini DM hai khe ba o amchaini MLA phai kok riya sak hwnwi kasulai tongkha tabukbo. Hotel ni under o tongmani takbo tongkho. To borok to maintenance khlai liya. To onek kisu lama to nosto wngkha no. To hwnkhe abo ang khai PWD PMGSY branch borok khe SSL. To tabuk phano chwngno handover khaiya kho. To itimodhye handover process choli tongo. To 10 days ni bisingo mane handover wngkha hwnkhe chwng estimate to ready tongo. To maximum 3 mas ni bisingo tendering to process tongla kisa somoi nanai. 3 mas ni bisingo chwng kaj take up khainani hard and soul chesta khlainai. Sir, abo tabuk lukurokni bisingtwi bahai khe abo khaijaknai eba khe nini bisingtwi da khaijaknai, na DM ni o bahai chai tongmo? Temporary to, temporary. Chini to provision kwrwi temporary apatot mane je movable khlaina bagwi chini kono bebostha kwrwi, mane ama chini kono hoite khai, PMGSY ni hoite khai. To DM sir jodi khlai khe khlaiya na, apatot mane for the time being movable gari, vehicle movable ba comfortable journey ni bagwi. Sir ni mung khe? Romendra Debbarma, Executive Engineer, PMGSY Ambassa. Hambai sir. Election, election phaikhe sudu vote, vote ni bagwi phaima bai tongya hwnle. Omono to sir, main khe omono. Elakani tangwi, elakani tangwi norok public representative swnamba. Apode bipode loge tongna bagwi, loge phaina bagwi, apode bipode borokni dukho kosto no naina bagwi no elakani representative swnamna ble. Omono to sir. Sudu vote rwi rohorkha. Tabo borok se bujiya hwnba chwng public kono khainai kwrwi. Chwng borok bujiya wngmani chwng public rok tini mangkhor do lama o kosto khlai. Kebo, kebo, kebo mai chajak ya salo ro. Tabuk je norok nokhor. Borok bujiya wngmani chwng ma kosto ma ongkhoro. Tabuk je norok nokhor. Election to thik ase, vote rikha, borok vote langwi achugwi tongwi kha. Tabuk norok achuk kha, sara borok rok tabuk hamper wngya da. Election phaikha, chwng omono pogwi thangkha, vote rwi rohorkha. Omo to, omo to, omo to MLA member borok no borok se uansukna nango. Chwng public to chini daitto chwng vote rwi rohorkha. Public ni bo to, public ni bo to kortobo tong bole. Sabono leader swnamwi rohorkhe chini elakani bagwi samung tangnai. Sabono vote rohorkhe chini elakani bagwi kok sanai. Norokni bo kortobo tongo. Hingke chwng tabuk, kortobo kwrwi da? Chwng tabuk o bongni proti borokno rihni nahadi elaka o. Borokno rihni nahadi elaka o. Karon kotoba kha sir. Suja kok sana borokno ringo, chwng pura lama char panch bar pura chwng thangwi naijak. Pura ni kutui thaka mane chwng bongno tei man horya. Ani kok khai chwng to ekdom tola ni borok se. Chwng bongno man horya. Ani kok hwnkhe elaka o achuk laiwi rihon nahadi, MLA no bo nahadi, EM no bo nahadi, BDO no bo nahadi. Kaisa ultimatum tini on the spot phaito tai. Phaito da, on the spot phaito. Jodi MLA bo phaito. Pradhan Mantri ni department bo to tongo oboisoi. Borok phainai. Phainai. Borok phai kaham sa phaito. Main kok abo se. ওই কি জানি? PMGSY। আমি চিফ ইঞ্জিনিয়ারের কথা কইছি। সকাল 7টা, এস্টিমেটটা 7:30 থেকে রোড ব্লক করছে বলে তারা। হ্যাঁ, আমি তো মিটিং আসলো আমার, আমি দেখছি, লগে লগে আমি কথা কইছি, ডিএম সঙ্গে কথা কইছি, chief engineer. Technical bisesoggo ang kaisa sara Tripura o tongo, khnadi, tabuk Kanchanpur ni, Dosda Kanchanpur ni, Kanchanpur ni hoite Anando Bazar je road, abo bo PMGSY ni. Borok koibar road block khaikha, prai 15 bar, 20 bar, 25 bar road block khaikha, tarpore ekhono somoy moto khlaimaya. Jephru chwng chini yago twmai hin monitoring khlainani power kwrwini bagwi. Borok jephru muchung aphuru borok phai khlai rwi phai. Tabuk chwng state government kaisa policy najak tongo je central government ni road kaisa kaisa nini 15 bosor, 20 bosor maintenance khlaijakya. Obo hai state ni bororok hamper wngwi tongkha, bororok kosto wngwi tongkha. Obono tabuk state government cabinet o chwng siddhanto nakha, jeta central government ni PMGSY road tongbaimani no abono state government ni yago tubui phainani bagwi chwng already prostab bo rohorjak tongo. Bujikha? Prostab bo rohorjak tongo. Obo to nini tabuk kwtal issue ya bwle. From the beginning ni simi no obo nini Congress ni jora o, CPM ni jora o, joto ni jora o no obo o road nini central government ni project tlang thangbai mani. State government ni fund bai no bwswk sara Tripura ni road no ki possible? Na, thik no sir, kintu chwng prai 15 bosor dhori chwng o lama no chwng naisingwi tongo. 15 bosor ya. Ang to tini si sokpai bwle. Ang daityo nakha hinwi saka bwle. At least somoi rwdi. Somoi rwdi. Omo no sir. Ang to baire niya bwle. Chwng assurance kaisa likhito babe chwng nango. Amtwi hai ta. Nono tabuk likhito babe sabo assurance rwnai? Omo no tabuk je concern department tongo chwng bong thani no naio amo. Je concern department tongo to bong thani tamni khe ageo. Concern department le sabo ba? Sorkar no chalok na bwle. Sorkar no chalok, thik no sir. Omo no. Ha? Rwnai hinwi saka bwle, tamo asa office o ba? Khlai rwnai hinwi saka bwle. Sir, joto no. 12 bosor lai thangkha, hai mang se, tabuk chuk thangkha. 12 bosor ya, ang to tini si sokpai bwle. Tabuk bisas khlai miya kho ta. Are bisas khlai ang khe sara Tripura o. Tabuk nwng jodi ang kok rwi thangwi jodi bisas khlai ya hwnkhe, aphuru norok ani bumung tei allegation to sadi ta. Abo to wngya. Abo wngya. Actually wngya. Abo wngya. Hwnkhe tabuk 15 bosorni ruk no tabuk twi sabai nwng tini borok no hamper khlai tongya bwle. Chwng baidho khe ma khlaio. Chwng bukinai chwng saimano. 10-15 bosor no buki tongma khe tini sasa ba 10 din phano chwng ro buki tongano te tamba. Khaina kichu kwrwi. Karon chwng somadan se nai. Khlai rwnai hinwi sakna bwla. Somadan ni bagwi khlai rwnai hinwi sakna bwla. Khlai rinai joto bigoto bosoro joto khlai rinai mangno. Tamse khe khlai jakya kho. Main kok abo se. Khe chwng tabuk agini no chwng, agini no chwng tahai bisa khlai sakha. Agi o nini CM hoite, nini MLA hoite borok phai kok ri thangkha. MP soho, MP soho phai thangkha. Hwnkhe borok si kok riwi thang paio hwnkhe khlaiya kuno. Sir, nwng, sir, kisa mane tamni sanai request ta kaisa amo. Sir to bo oro phainai phaiya do. Bo yang tei laina hin naiman se hwnkhe lama atkijak nukha ba bo oro buthagwi kisa kok salangkha. Bo assurance rwna naio je lama wngnai hinwi. But bo oro bosoro waisa phaikhe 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 phaiya bini oro kuno lenden kwrwi o area bai ta. Hinkhe bo sao je ang assurance rwkha lama wngnai hinwi. Bo rima bai ta wngya. Oro chwng block o kagoj rwui chini jeta concern department o chwng documentations riman pore bo se jodi wngya hinkhe chwng bono bisas khlai maya amtwi hai ta. Hinkhe chwng saka chwng je concern department tongo borok phaithung borok bai phai kok salainai likhito babe chwng assurance nango. Mon bagwi kok bono saka, hinkhe bo do naidi norok bisas khlaiya hinkhe ne bo kiphilwi thangkha ta bini bo. Bo minister phai, bo minister. Bo hinkhe chini Shukla Charan Noatia bo phaikha. Tai norokno tai bisi tamo official ni borok rok bahai khe kok ri? Official ni borok rok, PWD ni borok phaikha, hinkhe borok to khlai maya hinwi saka, hinkhe SDM o phaikha, hinkhe mon pore tabuk tei kaisa SDM no chwng naising tongo ta, SDM eba DM no chwng naisingwi tongo. Tini hai ya khe eba khe norokni o insurance maya hinkhe norok tini o lamani lahar kasumani norok ki bwsawi rinai de? Na, na, chwng amo continue khlainai. Jesuk wngsak porjonto chwng continue no khlainai road blockage, tamni hinkhe amo already prai 15 bosorni slai phano bisi kok lama hamya amo chwng nugwi mano, chwng sai mano ta wngwi tongo ta. Twi ni bebosta bo hamya, oro lama kwrwi khe twi bo to tonglak, tei current ni bebosta bo hamya. Sei joto dik dia no chwng pura deprive bo tongo. Sumon bagwi chwng tini baidho ma wngkha, chwng road block hainai chini manthino chwng sanmani bagwi ta amtwi hai. Hambai. O 1:50, hinkhe o chini kasumungni bisingo chini je chaitomung bai phaikha, PWD ni phaikha, hinkhe SDO phaikha, hinkhe omono yagulo tabuk SDM o phaikha, hinkhe omoni pore BDO sir tongo, chini executive engineer tongo, hinkhe chwng solution naima hinkhe written assurance naimani, hinkhe tabuk borok to saka chwngno written assurance to rimaya hwnwi sao, hinkhe tobo kok bai saka je 3 mas ni bisingo amo wngnai, amo transfer wngnani kisa somoi nangnai, hinkhe tabuk SDM sir saiklangkha borokno je samani hinkhe khwnani bisingo borok chini Sabdan ward o Borobari ni simi twisa kwthang jora borok phaini teisa estimate khlaina nangnai. Bong thani estimate jeta tongmani amo joto include wngya aro. Borokni kagojo phunugo amo Santi Bazar to Kadalutma. But chini demand hinkhe Borobari to Twisa Kwthang. So amono borok bahai khe tabuk estimate khlainai, borokni khwna sabo samo, officially je phaina nangnai borok ma phainai, borok phainai yakhe amono teisa estimate khainai chini bisingo amo borok update ma rinai chwng amono naio. Hinkhe SDM bo phainai chwngno sai kwlangkha je number rok ri kwlangkha, bo jesuk mansak bo chaitogwi samungno khlai rwnani chesta khlainai hinwi. Hinkhe sai kwlangkha sir sorasori norok borok kam jodi no delay khlai kha hwnkhe norok ang bai kwrwngwi mano amtwi hai ta. Hinkhe sir no chwng believe khaio, SDM sir no bini assurance bai no chwng tini paithak lainani hinwi uansugwi